joonistamist alustate, siis kõigepealt panete kompositsiooni, suure kompositsiooni paika, et panete selle ovaali või muna, mis nagu tähistab seda tervikut. Siis järgmine asi, mida kindlasti peaks vaatama, on näo kesktelg. Ja kui te olete näo keskteli ära vaadanud, siis järgmised mahud on kolm suurt mahtu, mis on tavaliselt võrdsed, on siis ninast lõuani, ninast kulmude jooneni ja kulmude joonest juuste jooneni. Kui te joonistama hakkate, siis peaksite mõtlema, et selle töö puhul me ei varjuta, te joonistate ainult joonega, et kuidas anda ruumilisust edasi joone abil. Et need jooned, mis on teile lähemal, need tulevad tugevamad ja need, mis on kaugemal, need tuleks õrnemalt tõmmata. Kui sa joonistamist alustad, siis oleks hea, kui sa kõigepealt paneksid peale selle traatpea suuruse. Kui suurt traatpeast sa joonistama hakkab? Selle terviku. Ja siis järgmine joon, mis oleks oluline, on see kesktelg ära märkida. See, mis on? Jaa, eks ole nina ja suu kesktelg. Kui sa oled selle kesktelja ja kõige nurga alla saanud, siis hakkad neid ovaale tegema. Et kui te olete traad peale ära märkinud kesktelje, olete saanud selle kesktelje õige nurga alla, olete võrrelnud vertikaalse joonega, et millise nurga alla kesktelge tõmmata, siis järgmine asi, mida peaks tegema, on kolme näo mahu oma vaheline võrdlemine. Need mahtusid, et sa oled see maht, see maht ja see maht. Praegu sul see lõua osa hakkab natukene liiga pikaks jääma. Põhimõtteliselt on see muidugi õige, et tänu rakursile, tänu sellele pean tahapoole painutatud on see maht natuke suurem võrdes nüüd selle vahega. Aga natuke liiga äge on see erinevus. Enne kui sa edasi joonistaksid, peaksid võrdlema kogu laiust võrreldes kogu pikkusega. See on hea võtta selline pikem pulk mõõtmiseks, et võrdled, kui palju siis laius on kõrgusest väikse. Praegu tundub, et on pisut liiga pikkik. Kui ma panen ovaalidele sisse teljed, siis need teljed on sul natukene viltu. Kui teljed on natuke viltu, siis tegelikult peaks juba kesktelg viltu olema, sest need teljed on oma vahel risti, eks ole? Kui ma nüüd siia sisse tõmban selle telje. Ja pea kesktelje, siis siia vahele tuleb 90 graadine nurga. Sa paned pliiatsi vertikaalina ette ja võrdled seda kesktelge vertikaaljoonega, et tal on väike kumerus ja väike kalle. Et siin all, selles all osas ta peaks natuke see vasakule ära kõrituma. Selle tööpuhul on näha ruumilisus joonevagi. Et see on tõesti need, mis on lähemal on tugevamad ja need, mis on kaugemal on õrnevad. Aga siin võiks ikkagi veel üle kontrollida selle erinevuse, et kui palju siis nüüd alumine ovaali on võrreldes ülemise ovaaliga väiksel, et sinu on see maht. Mahtud erinevus päris suur. Et siin on nüüd küsimus, et kui kõrgele joonistada suu ja kui kõrgele joonistada silmadel. Et kui sa vaatad seda väikest kujundit siin, siis sinul on ta peaaegu ruut. Et suu kõrgus, nina ja lõua vahel, et ta tavaliselt on siiski natukene madalamal. See osa peast on ju sinule kõige lähemal. Ja vaat, kui me nüüd vaatame seda joont, siis sul on siin nagu kõige väiksem vahe. Perspektiiviteooriast ta läheb siin nagu kaugemal, kui see kokku poole. Et siin peaks olema see silmade telg natukene madalamal. Muudan ära traati asendi, et see traat pea on siin niimoodi pöörelda. Eks tema mõte ongi selles, et kuidas siis pea ja portree telgjooned muutuvad, kui inimene oma pead pöörab. Et järgmise puhul ma panen pea natukene kaldu. Alustage nüüd järgmist pead. Pange jälle esmalt paika see üldmaht, et kui lai
on see pea võrreldes kõrgusega. Need on kaks esimest mahtu, mida te peaksite mõõtma. Kui te olete selle ovaali paika pannud, võrrelnud laiust ja kõrgust oma vahel, siis peaksite jällegi kõigepealt kesktelje tõmbama ja muidugi võiksite jälgida seda niiviga tõmmatud telge, et millise nurga on see pea teie suhtes on. Kellel on nüüd natuke see eelmine pea suurem saan rehe suhtes, siis ma ei soovitaks neid päid üksisest läbi joonistada, sest see joonte võrgustik läheb siis liiga kirjuks, et te võite selle teise pea lihtsalt natuke väiksemana joonistada. Ja need, kes nüüd rohkem külgede pealt joonistavad, et siis vaadake, et nina lausa paperi serva vastu ei saatu, et ikkagi on kompositsiooni mõttes õige jätta näo vaate suunas natuke rohkem ruumi. Et siin nüüd pool profilis ja profilis joonistajad, et kukla tagant võite lähemale joonistada paperi servale ja teisele peale ja nina ette jätta natukene rohkem ruumi. Praegu hästi nagu tõmbad mitu joon selle ovaali jaoks, aga proovi niimoodi, et sa paned sellise esimese mulje niimoodi ühe joonega paika ja siis hakkas mõõtes kontrollima, et kas sai õige. Et see on see eelmine pea päris suur joonistatud, et nüüd et uus pea siia ära mahuks. Ja ta tuleb väiksem, väga hea, et ta on väiksem, aga nüüd sa peaksid ikkagi vaatama, et mis kujuga ta on, et võrdlema laiustatad pliietsi otsa peale laiuse ja tõstad selle laiuse ja kõrguse peale. Et kui mina siin mõõdan, ma saan praktiliselt ruudu. See tähendab seda, et sul see pea peaks nagu ruutu ära mahtuma. Ma räägin pea üld suurusest. Siis nüüd on sul see pea kõrgus olemas. Sulle sa peaksid seda pea üld kõrgust võrdlema laiusega. Et kui ma võtan kõrguse pliietsi peale ja panen siia laiuse peale, siis sul on natuke laiusest puudu. Kui sa paned selle mõõdu, pliietsi mõõdu, siis proovi see pliiets hoida nagu hästi püsti. Ma vaatasin, et sul on praegu pliiets natuke liiga kaldu, et siis saab kindlema mõõdu. Väga hea. Mõõda üld laius ja võrdle seda selle pikkusega. Aga äkki sul oleks mõistlik laiust juurde anda. Sul ju tegelikult paperi peal ruumi on. Et ma tõmbaksin ovaalid laiemas. Nüüd saab väga väike teha. Sina oled nüüd ka täpselt selle koha peal, et sul on tarvis vertikaaliga võrrelda seda näo kesktelge. Et mulle tundub praegu, võtan korraks käest pliiatsi, et see kalle on liiga suur. Et kui ma ikkagi panen vertikaalse joone kõrvale, siis siit altpoolt on õige. Altpoolt on ilus, aga võt siit tahaks natuke sirgemaks saada. Ja järgmine asi, mis sa pead ära mõõtma, eks ole, kui sa selle paned paika, siis kahe mõlemale ovaalile peaks sisse tõmbama teljed. Ja see on väga õige, teljed on paralleelsed, aga kui pikad need teljed on? Kui suured on ovaalid võrreldes oma vahel? Kui ma praegu võrdlen ovaalide telje pikkusi, siis alumine ovaal on lühem ja üle. Ta ikkagi ovaalidele lõrnalt see telg sisse. Et natukene on liiga lopetavad. Samas siis silm, et siin peaks olema nagu kolm võrdselt mõõtu. Silmasuurus, silmade vahe ja teise silmasuurus. Ja samas annab see ka nagu suupikkus, et siin on natuke suu ka lühikeseks jääd. Et need vahed maksaks viia kaugemale keskelt peljad võrdele. Kui sa nüüd töö lõpetad, siis see nina otsakene peaks olema kõige säravamalt terav. No nagu siingi, et sa oled sellele ninale annud küllalt kontrasse joone, isegi võt see joon võiks ka veel natuke tugevus saada.